Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Dominic, masurod ti asawak, iti pa nang ipagpakita makonsert ka launa, inukas dya, nga kay bladak. Dahil tatirigat naging ka. Nilatan Victor tamom ngayatan. Siyempre, iso ti asawak. Nagayan ayat tamo ti diya. Ngawan, tinarignak nga ayat ka. Salbag ka. Sinaktam tiriknak. Ni Victor ti ayat. Dahil titi makunak. Dumteng to ti Aldao. Abalsen kayo. Pangpangtaan na kami ken ni Victor, ha, Dominic? Wan, tamamati ti kunada karma. Ah, saan to akom na tayo ibagbaga makarma ken ni Victor? Wan, ta sa iro kay ngagpadpada. Ngam para makita. Dakay tumatiag sa ibag itinasam. Saan do mapasamak na ita? Tanornos ti pamilya. Kanay ayatan na ko ni Victor. Kasta ti kunam, karasaan ka. Tapno mo. Sana kumanaragsak. No sana ka nagbalin akarasaan. Ulitak. Saan amay may sa ti Aldao? Jorin, maliman, ngam, sa dino pa'y laang ti papanam. Inaksundon ni Elisa iji opisina da, Daddy. Anya? Ne, saan ka mapaniho? Taamangan numamuan man ni mamin. Ure maamuan na. Kat sa anak amamutan, Daddy. Amutan nga agin high blood lang ni Mami. Tapno surutak dagiti kayat na. Uwan agam, iho. Ako. Inakundan. Tasaan pa'y arimwar ni Mami iti silidyo. Saan ko na naikawit ti anak ko? Anyat to nga tabanin ti ibagak. Nagsaludsod ni Chula. Hello, Iha. Auntie, ada ka din Jorin dita palayo? Ada. Umayak dita, auntie. Ada ibagakin ko na. Oh, anjo ka diti bagam. Malagip yun ay di ibagbagak na outing mi. Kalpasan ti graduation na. Wan. Saan na kayat nga madayo kayo? Auntie. Saan kami nga umadayon? Ta itilangan asidag abits ti papanan mi. O sige, umay ka nga ro dita hatay bagam day taken ni Jorin. Dayjay. Rimwaran ni Elisa ang matartaranta. Gapo iti panang busbusina king kuana. Jorin, kunak no sana sikat na busbusina. Uray kla nagnervyos. No di kan tumat ngamin rumwar iti opisina. Idinto tamaluman. Impaknik pa'y ngamin dagiti waray ti lamisaan ko. Umay ka nga rodan. Aglugan ka ni ti kotsek. Anya? Kaya't mo asawan? Umay naksunduan? Wan. Isong aglugan kan. Ngam, saan tang agdiretso iji balayo. Sa dino pa'y di papananta? Imta pa'y lagpasya-pasyar. Anya? Sa dino? Ura iji mulaang. Tapambaran tang agmerienda. Pagtungtungan tamatton. Wan ang... mailaw ang tulakit ni Lolo Damian nga umay naksukunan dito opisina. Itiks mulatan kin kuana. Nga ada na kiluganam anagawi.
tinapanan ni Jorin. Tiamo ko taday ti silid damat maturog. Awan mat gayam. Kwa, Chona. Tayo yun. Pagsalsalod-sudad ka. Yang tatibagak. Kunakmat sa dino tinapanan ti anak ta. Rimor. Anda ka di na panaginatang iti tiyanggi? Nagkutsi matapi manaw. Anya! Nukas ta, nakada yon? Siguro. Sa dino ti papanan na? Oh, pwede ka makasumbat. Sa dino tinapanan ni Jorin. Kwa, Chona. Napanijay mo, masikuran dito'y balay. Aniya, apay nga ron asa na nagpakada kanya. Tarong bang karipay lang ang nagpakadakin ka, idinto ta nagpakadamatin kaniyak. Sa bagay. Awan mat, kasano nga rodan, tiyay ni Shasha. Anya? Umay manan ni Shasha dito'y balay? Wan nga rod, kaputaan da ka ng ibang anak ni Jorin. Anya ka no ti bagada? Ika no may papani ti outing da, ngay bagbagana idi pailaan. Kaya't nga ta ti anak ta, idinto ta saan mo't amahilig ti piknik. Imbagak na ita ka ni Shasha. Asyak ti makaamok ka ni Jorin. Anya? Uray saan na kayat ni Jorin. Pilitak. Sapay na kuma. Tao man nugot ni Jorin iti awis ko ken kwa na nga outing kadagiti barkada. Uray, kasan kami magtan nga umadayo? Ipaspas-pas ko pa iti taray ti kotse. Ha? Yan ti Chona. Iso na ito yung mawawag. Hello, auntie. Hello, rimor ka din iti mansyon mo, iha. Well, auntie. On the way akon nga umay dita balayo. Ay, napasensya kan iha. Gambawan mat gayam ni Jorin dito'y panay. Anya? Abay, auntie. Bagak mat nga umayak dita ita. Diyak mo, arimor gayam itayon. Ni gayam dati natin nagpakadaan na. Oh, sa dino ka no tinapanan na? Papan ka no ijemol, tama sikuran dito'y balay. Anya, maten. Iha, ito paminsan lang, di pa nagsasarita tayo, Kapilitan na na. Sige nga rodan, iha. Ulitag, pasensya kan. Bye. Bye, auntie. Oh. Napan itimol. Huh. Anya nga tano. Mapanak mat itimol. Bareng makitak ijay ni Jorin. Dandanin lumnat jay init. Apay nga ta. Awan matlagan ni Elisa. Ni Victor. Umawawag. Hanya nga tati bagana. Hello, Victor. Nakaawag ka man. Oen, Griselda. Kapunta kahit ko lang ang sunod-sudin, no? Anda dita balayo ni Lisa. Mga no nagpasyar na pailaang. Anya? Apay? Sino ti kadwada? Ni Jorin. Na nagpakada kanya kasukunan na ni Elisa. Anya? Victor, ang mga numay sagmak ti anak ko iti aramiden ni Jorin. Taapay ko maamot na may sagmak. Gaputan maamuan ti asawam ti panagkuyog da. Ang mga numakapanunot iti saan anasaya at iti anak ko. Di ka madaragan, Griselda. Santo kay polubos ni Jorin adagran ti asawak ti anak mo. Amok unay ti asawam. Ado dagiti maaramid na amabalin asan tayo amalapdan. Agtalag ka kumamot iti anak ko. Bagbagaam ko mati anak mo, Victor. Iti Anya? Malipatan na ti anak ko. Anya? Saan? Diyak kayat, Griselda. Taapay? Kaputa saan ko akayat amay bada ni Jorin kayak.
Anya? Ay ayatin natin anak mo. Kadyak kayat agil tayon day tapanagayat nakin ni Elisa. Anya? Agpag na pag naaklatan di kami. Barang makita ni Jorin. Sapay na kuma. Ta dito'y ngagpay sa timayan na. Ah, di ta abanda ti papanam. Ado ti tao iti dayta fast food. Pajurin kan Elisa. Mangmanganda iti dayta a fast food. Joda, itay paingat da ka di tiruar. Umaykan, mapatin iti uneg. Madamdama. Paspasogadab ka di ti anak ta. Sumipgutan. Yung di pa'y simbangpot. Ang mga nunanganan iti naparan na nagpasyaran. Anda nga takadwa na anak pa siya. O sino ko ma? Ah, Mabit lang, Jonah. So, batak ti telepono. naskan ka di nga umadayo. Sakbay asong bata na ti awag at ti cellphone na. Malagip ko lakit nga ron ni Elisa. Awan pa'y ni Jorin. Mga do. Awakak ni Criselda kat damagag no adda ije balay da ni Elisa. Una yan. Agsip ngatan. Di pa'y intulod ni Jorin ni Elisa. Sa dino nga tatinap na pananda. Ni Chona. Umawawag. Anya nga tatibaga na. Hello, Chona. Agyaman nagtasidong batam ti awag ko, Criselda. Anya nga mintibagam. Awawagak ni Elisa ngam di nasungbatang ti awag ko. Iso asikan di nawagak. Ada ka di ibagam iti anak ko? Siyempre, ada. Empliyadak. Napatag di ba kankwa na may papaniti trabaho na? Iso nga itad mo man kankwa na ti cellphone mo, takasaritak. Kwa. Sigurado nga dan di tabalayo. Tadyak mat nga ron pinag-overtime iti opisina, kadne. Sumiplatan. Chona. Ala, nitad mo kankwa na ta cellphone mo, taksarita kami biit. Napatag di ba kak? Hello, Criselda. Apay adi ka mo tinagtagari. Kasaritak ni Elisa kunak. Kwa Chona. Itay si mangpet ni Elisa. Kat imbaon ko ama pa ni palengke. Aniya? Awan ni Elisa, di tabalayo? Awan, tadi pa si mangpet. Ha! Salbag! Kunak na makasaritak ti anak mo. Sige, Rod. Bye! Bye, Chona. Urayak lang nagnervyos. Rabi. Sandak anadlaw da jurin kan Elisa nga may nagtugaw dito asidagdanan sana. Ditak nadlaw. Kanang limlimo Sa nakatalikod na nga patpada.
Tingkag ana impag ti pagsarsataan ta. Agyaman ak Elisa. Tas suot mo lang ta sa singsing asagot ko kinka. Sing-sing, wan Jurin. At ang sagot ni Jurin, asing-sing kan kuana. Sige. Darason ta timangan. Sa umay kanton itulot iti balayo. Wan tama nga dumadantanagan ito ni Nanang. Anya ti kayat asawan daytoy. Elisa, apay adimon pinadanon ni Jorin dito'y balay. Ada ka no pa'y papanana sa bali, Nanang. Adapay papanan na? Uno, likliklikan na laang ti panakisarita kumakan ko na. Ha? Ani, ay saan, Nanang? Jak kaya timay na panang sukon kan ka ija opisina yo. Nanang, agayan ayat kami kini Jurin. Hanggat saan niyo kumadaktaksan? Elisa, isabsabam ti karadkad mo ti panakiayat mo ka ni Jorin. Lukas taman bilang. Awan ti mabalin ko, Nanang. Anya, kayat mo asawan, uray may sagmak ka? Basta masurot mo laang ti pusom? Napadasan niyo matinagayat saan ka di? Isungamok nga mo yung tirik na ti agayat. Oh, nagbalinan anatang kanta ulom, gapo ka ni Jorin. Lading itak, Nanang. Numapadasak itan ti agsukir kada kayo. Magtandakan. Sa dino tinagapwa, mapay nga itakal asumang pet. Jemol. San ka di nga imbaga ni Daddy kada kayo? Imbaga na, Apay nga rod asaludsudon niyo pala. asino ti kadwam? Ha? Awan. Sigurado ka? Taasino kumatikadwak mami. Sige. Umay ka nga rodan, mangrabi tayon, mangantayon. Nanganak ko. Aniya? Nabisinanak namin ang nagpagnapag na iray itimol. Iso nanganak lat ta itayan. Inururay da kalakit din. Sige mami, tayo nakagpalas. Mabitlaan. Adda ka di pa ibagayo. Umay kumani siya dito'y balay, ngamawan kamot gayam. Anya ko mama ti umay na ibaga. Di ka do, may papani ti ibagbaga na idikan ka nga outing yo. Anya? Saan na pailaan nalipatan day jay? Gaputa kayat na mapatuloy yun, dahil dyan pa nagpasyaryo. Diyak kayat iti adayo pagpasyaran mami. Saanin nga adayo, ti papanan nyo. Naibagam ka nung amin adi mo kayat, ti umadayo. Sa dino nga rod ti kayat na mami. Diyak ambo, isunto ti mangibagakan ka iti daita. Sige. Di umay to nga rod inton bigat dito'y balay mami. Wan, saan gayam? Si kanto ka nun ti mapan, iti balayda. Anya? Oh, apay akas lang kadkad ka itinangag mo. Di mo kayat ti mapan, iti balayda siya. Diyak kayat. Apay, Amang ano pikutan nak. salubag ka. Tila ibagbagam. Agam nagsayat kat kumano kas tangag peso ti aramida ni Shasha. Anya? Kas ka lang mga bakit ti jackpot na masawam ni Shasha. No iso ti maasawak mami. Kat ibilang ko ti bagi. Anamalmalasakpay ng banyas. Aniya day ta sasawam. Ada umawawag kada kayo mami. Ni Shasha, iso dito yan. Hello, Shasha. Anya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode
Isu nga, ag-subscribe kan ta mga ano may panggapkeng kan, iti sumarunungan kami patangatang. Si kanto kanon, ti mapan ni mansion da siya. Jak kayat, mami. Oh, tapay. Ang mga nupikutan nak. Oh, nagsurti kanto kas na teramida na kan kaiho. Kas ka na nangabak iti loto. Mami, no iso ti maasawak. Kat kasla akla na malmalas meten ng banyas. Aniya. Oh, Mami, mabit lang. Sungbatak na ito eh. sige mami. Panawan kayo pa eh. Ha? Hello, iha. Anya. Nakitam itay da during ken Elisa iti may sa fast food iti mall. Nangag mo? Adamat idregalo ni Jorin asing-sing kan ko na? Ay na, kasla una iti misugsog ni nanang mo. Hindi maamuan na nagkuyog kayo kini Joray. Gaputa sana paboriti ayan-ayat ni Lolo. Nagkrigat mo't ang makauawat ni nanang mo. Wan nga rod, Lolo. Kasla di na napatasan tinagayat. Ay, alalay. Ada text mo, apaw. Ang mga nuni Jorin Taitan. Saan man? Sana nakapunbok kanya tinag-text. Ay, sige nga raw. Tayo lakban iti ayan ni nanang mo. Ay, sige, mapanakaw. Wan, Lolo. Sino nga taday ti nag-text? Saan? Ibang pangtanak to'y nag-text. Kuna na nga ataywak ni Jorin. No kayat ko nga awan tindakas sa ama pasamak. Victor, sa dino ti ayan ni Jorin. Imaray ka na iti kwarto na. Ti salbag. Ha? Apay. Ano yaman yung tikapungtot mo iti anak ta? Mabit lang. Adaw mawawag kanyak. Sige, Jonas. Sung batam. Ta mapanak pa uminom. Mawawak unay. Saan ko pa sungpatan? Di siya da ito eh. Anyaman nga tan, ayah di bagada. Saan ko pa salsalangadan ni Jorin? Paliiwag pa yung muna ida kan ni Elisa. Saan ang mabalin ama-amuan tananan kan Lolo? Nga ta nag-text kanya ka mga ipangpangta. Kasigurado nga agta nagdalakit tinumaamuan ta. Elisa, rabiin, gamdi ka pa'y simrak iti silid mo. Diyak pa lang amin makaturturog, nanang. Apay, umay nakakadipasyaran ni Jorin? Ay ni, saan, nanang? Kadno ka itultulnog naklaang. Amo kaya wag suble, iso adi ka pa'y napannaturog. Saan, nanang? Elisa, iti ayan-ayat yu ka ni Jorin. Kasla makit-kita kon nga iso timit sa tinagulo abiyag mo, anak. Dad, madin sa materiringan ni Mami. Apayan ako ng dekas ta, iho. Kitaan nyo, nakadadayo ti turong ti imatang na. Huwag nagpaiso. Apay nga ta? Nagsubang kayo kadi idi rabi, Daddy. Saan, iho?
Apay nga rod akas dyan ni Mami. Ay, diyak man na mo. Asit ganyo. Kat amon nyo na anya ti problema, Dad. Wen, talaga pagsalod-sudak ni Mami Jorin. No anya ti pakaburburiburan na. Tas kanay pagkakinidyo rin to nag-text kanyak. Parang resundet yung mga awat. Ingat kaya, Uncle Dominic. Hello, Uncle? Kumusta ka, Anilisa? Saan ang nasaya at, Uncle? Oh, tabay. Nasay-saya at may pagkakan ko na tinag-text kanyak. Hello? Elisa? Ay, kuha, Uncle. Oh, apay anak ko nam di kasyay. Gapot ada nag-text kanyak, Uncle. Anya tintext na. Ibaga, ng pangaasiyo, ha? Tadiyo ko may bagbaga kadananang kin ni Lolo Damian. Tabay? Gapot at siya kaya tamatanagan ta, Uncle. Anya nga minday ta? Ikariyo ko mapay nga umuna adiyon to ko maibagbaga kadakwada. O sige, sige. Tuwata lang, no niya manday ta ipot ng kanyak. Ada nga min nag-text kanyak kat agi pang ta. Ha? Anya? Ada ka no dake sama-pasamak. No jak adaywan ni Jorin. Sino tinangitext kin kay di kasta? Tsaka mo, Uncle. Pinatas mo ka din ngawagan ti number? Wan, Uncle. Agree rin lang. Sana sumungsungbat. Oh, kasta ka di? Uncle? Anya ti aramida. Saan ka nagdanag, winagputang? Sana na di at text ti mga rakrak iti relasyon nyo ken Jorin? Uncle? Jonah, apa may kulkulan ka? Anya ka di timang burburibor kan ka? Kwa? Kasal-sarita ka. Oh, dinak mo lagatan ah. Kuhani. Kaya't kung ti sumura ka dya opisina, itangal daw. Anya. Kapailam ka din ti sumabak manin iti trabaho. Wan, unay danta sumaba ka sa saumon. San mo't anadagsan ti trabaho ka dya? Sana say-saya at numapana ko ni dya opisina. Ang trabaho akit din. Sige. Numayatan ti bagim. Ingka nga roden. Ngem, saan ka nga overtime? Wan, apay ko mga cover time ak. Sige tin nakatagdi ko sa dagsukatakton. Okay. Siyaktong ti mangitulnogan ka. Okay, agyaman nakno kasta. Sige, inak nga ro na nagdigos. Masikuran nga ta dito ibalay. Isawa kayat nan timapan ija opisina. Teta, naisagana kong tipalon ko ang mapanay sa opisina. Inakagsukatan. Medyo rin yung mauawak. Hello? Kumusta tinagpatnag mo, Elisa? Nasayat, Matt. Nabsuga. Nakaadok tinahan iti-in-order mo kinantay di rabi Intan tumanan. Anya? Di pa ikat makanayon tanton dagkoy-kuyog no kasta. Man ano ko ma? Uwing gayam. Imawag akta kayat ko ama-amwam nga umayon ni mami iti opisina yung. Kasta ka di? Nagsayatan no kasta. Tapno maksayan mo ti trabaho. Wan, agpao di kantaro mo iti opisina yung. Tao may kanto sukunan. Taintan to man na nagpasyar. Saanan? Delikado.
Ah, taapay ko delikado. Gapot ada nag-text kanya kini nakasamputak dito balay idirati. Anya dahi atex. Pangpangtaan nak, Jurin. Anya. Ada nag-text kanya. Nga ada ka no dakas ang mapasamak no di ka daywan. Anya. Sino dahi nag-text? Tsaka mo. I-forward mo to number na. Taawagak. Juan, itadguntukan ka. Pinadas mo ka din nga inawagan. Inawaga ko hon. Ngamsan ang sumungsungbat. Saan nga ta, ani mami? Anya? Imposible. Saan nga ugali ni mami, ti mamubut-butang? Sino nga tangarod dayjay amang ipangpangtakan niya? Adda ka nun na awat na apangta. Gapo kini Jorin. Mangrugin nga gikaro ni Lisa. Kailala. Nakakaasi. Ta iso taglak amay ti amin. Umas asidagan king kuano ti Kalbaryo. Sa paila ko ma. Tanitsyo natin ang ipangtakin kwa na. Patang kanaklat tati pakinakam ni Lisa. Aging gaparigatan ti bukod na nga ina. Gapoy ti panagayat na kinijurin at di na amo akabsat na. Agriring ti numerong ented kanyak ni Elisa. Awan matimang sungsungbat. Asino nga tadayjay anang ipangtakin ko na. Addan ni Daddy anang panang itulnog kini mami di opisina. Asino ti awaga, miho? Kuadad. Ibagak na ta. Timbaga kanyak ni Elisa. Oh, apa di ka makasubat? Kunak, asino ti awagam? Ti cellphone number ng ented kanyak ni Elisa. Anang ipangtakin ko na, Dad. Anya? Adda mang ipangpangtakin ni Elisa? Uwan, Dad. Ng pang-aasiyo, tadayo ko maibagbaga kini Mami. Sige. Tuwadala ang iho. Anyam, apay ngayong pangtada ni Elisa? Kuna ka no ti text. Nga adadakas ang mapasamak no saan nakaliklikan ni Elisa. Saan nga taan ni Mami na dyan nag-text kan ko na? Isumat tinapanunot ko adagos, Dad. Isu adyak kahit ama-amuan ni Mami, iti maipapan iti dayjay. Well, iho. Paliwan ta ni Mami. No iso tinangipangta kini Elisa. Ma'am, at dagiti na pending ida permanyo a papapeles. Oh. Sige, idisumpay lang dita. Pirma akto, inton madamdama. Uwan, ma'am. Sige, ma'am. Agsubli ako ni tilamesaan ko. Mabitla. Ada ka di iba kayo, ma'am? Sa dinugayam ti nanggatangam dita singsing mo. Di singsing mo idi, kunak ko ma. Tadyak matan makita kan ka. Ha? Ko. Abay nga tasal salud-suden.
O, apayakit kita anak matlatan. Kwa. Iti may sa jewelry shop, ma'am. Ah. Nagululbod kan sa. Ha? Saan, ma'am? Apaya na sa lutsod niyo. Kurso na dayo kadiman? Uwan, napintas. Manumat ti pinanggatang mo. Ha? Ano nga tati ipagkag? Oo. Pwede kang sao. Asag mamanaw ti kasjay asingsing. Ay, kwa. Nalagalaan, ma'am. Manunga rodi ha. 5,000 laang, ma'am. Kasta. Sige, ang sublikan na itilamisaan mo. Agyaman at, ma'am. Hay. Panawan kayo, pay. Sige. Talagang agul-ulbod. 5,000 ka, no? Idinto ta 30,000 tinakitak. Iti resibo ni Jorin. Idi ginatang na ti pareho da jasing-sing. Kat inregalo namat yan ni Shasha. Dad, di mo't da kayo timapan mang sundo ni mami iji opisina, inton malam. Hamali ho. Kain kam to palang agpasyar. Maring mapukaw ti stress na. Nasaya at unay tinapanunot yo, Dad. Ibagak mo't kin Elisa, asukunak inton malam. Anya? Sika manin timang sundukan ko na iho? Uwan, Dad. Imbagak ngagpao din to, tapno masundok. Wala, kasano no makita na kay manin tinagipang takin ni Elisa. Kat aramidin natin bagana. Saan kami ang mabutang, Dad? Iho, Nakasagana kami kini Elisa. Amang ilaban iti ayan-ayat mi. agarnad kayo iho. Tadiyo pa'y amo no asino nagiti kalaban yo. At dapay sa baling atapak. Malaksid kini mami, Dad. Asino pa'y iho? Ni Shasha, Dad. Ha? Walang nagpaiso. Agkurso nga daunay kanyak ni Shasha. Kat amangan no iso ti gapuanan dayjay atex. Lukas ta. Rumbeng apaliiwan niyo pa'y ni Shasha. Uwan, Dad. Saan kami asumardang kini Elisa? Aging gaadimi maamuan no asino ti texta. Hello, Uncle Dominic. Di dadim. At narita balayo? Napano ni Gitalyer, Uncle? Siguro katag sakit pa lang tinakam kanyak ni dadim. Gapoy ti panagsupang mi itinaminsan. Pasensya kayo kumakin ni Daddy, Uncle. Mawadak ni dadim. Ken oras siya, pasensya ka kuman. Uwan, Uncle. Awan pagdanagan nyo. Tawan gurak kada kayo. Nasaya do kasta iho. Anya ka dito ibagayo. Tay mawag kayo, Uncle. Kaya't kung agsarita tayo ti personal, numasagom ti may diti balay. Sige, Uncle. Umayak dito balayo. Tawan mo't papanaka sa bali. Anya ka dito pagsaritaan tayo. Panggap kada kayo, ken ni Elisa. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Uncle. Hello, Jorin. Mabalin tatag sarita iti personal. Sige, Uncle. Umayak dito balayo. Anya ka dito pagsaritaan tayo. Panggap kada kayo ni Elisa. Anya? O sige nga ron, Jorin. Urahin ka. Bye. Sige, Uncle. Bye.
gayam nga adayulat at tirik na ni Jorin kanya. Agkuy-kuyog damat gayam, itinalimad. Saan ka ngagbalin kanya, Elisa? Arig mula ang titimal alig isak. Pasarunwa, titext ko kan kana. Pasapol abot-bot nga. Itikasta. Dumistan siya kan ni Jerry. May Auntie Chona kay tumawawag. Hello, Auntie. Anya ti matamag? Siya, rimuara kiti opisina, tapno maawagan ka lang. Asa namang ni Elisa. Oh, abay ka di, Auntie. Di namin singsing mo, kan singsing ni Elisa, kan agpadpada. Anya? Waniha, kat dinamag ko no sa dino tinanggatangan na. Sa dino ka no, tinanggatangan na, Auntie. Iti ka no may sa jewelry shop. Tiwalan pa in a babae. Ulbod at talaga. Wan, talagang ulpot. Tanaduktalak na itan. Kaputa amom no manutin bagana a presyo di sing-sing na. Mano ka no, Auntie? 5,000 lang ka no. Hindi ta nakita ti presyo na kita sing-sing. Iti resibo ni Jorin. Lapaklan nga ulbod dayjay a babae. Adalaki di makagapo, isong agul-ulbod. No, anyaman day, Tanti. Rumbang laang aduktalan tayo. Wan, tadyak kayat asalo nga singin ni Jorin, ti pagayat hang. Wan, Auntie. Kadwadak amang tuktal iti dayta. Yaman natin may kadagos, Jorin. Kaputa magagara nak amak amo. Nonya ti ibagam, Uncle. Panggap iti sitwasyon nyo kini Lisa. Apay, Uncle? Addag pang panggap amang rak-rak iti ayan-ayat yo. Malidayanak nga rod unay, Uncle. Ambom ka deng nga na mangipangpangta iti biyag ni Elisa, gapuking ka. Ha? No kasta, amo yun, Uncle. Gapo, taawan ilimlimad ni Elisa kanya. Pangasi, Uncle. Awan ko matipangibagbagaan nyo asabali iti dayjay. Wen, saan kayo madanakan? Datayo lang ti makamo. Nga mas sino tap-tapem nga kinarami di ti dayjay? Ay, ni Mami, Uncle. Kat ni siya. Saan mo anapanunot? A posible mat nga iso. Aman, Uncle. Nalagip kumot ni Shasha. Saan lang nga iso ti posible? Ang makapanunot nga garami di ti kasjay, Jorin. Ha? Sino pa'y tamuyo ang mabalin ang makaaramid iti kasyay, Uncle? Mabalin? Ani Criselda nga ina na. Anya? Imposible. Alangan nga ipangtana mismo ti anak na, Uncle. Mabalin na pamutbuteng laeng. Tapno isi na naka ni Lisa. Anya? Ado, dagiti agtarigagay amang rak-rak iti relasyon nyo adwa kini Lisa. Anya nga rod tinasayat nga aramiden may, Uncle. May salaang ti mabalin nyo nga aramiden. Itaray mo ni Lisa. Anya? Kaya't yu asawan. Asawa ako ni Elisa. Wan! Oray di kay payaggasar, mabalin nyo latan ti aglibin, no kayat yo. Anya? No di mo kayat ang mapukaw ni Elisa kay ka. Tungpalan, tisingasing ko. Ti opisina. Ngam, apay nga tarimwar ni Ma'am Chonay tayo tayo mawag kan kwa na. At nag-text kanya. Ay, pasaat man. No di ka dumistansya kin ni Julin.
Kat atatakas ang mapasamak kan ka. Tandaan ang dayta. Ha? Anya ti kaya tasawan daytoy? Hello. Asidag ako nga umay malsundukan kayo opisina. O sige. Naipakni ko dagiti waray tinamisaan ko. Okay ka, Rod. Bye. Bye. Oh, Elisa, dandanin ni Victor. Kat nilulum adam yan. Kanayon nga isutimang suksukon kan ka. Saan ka di pa nga umay? Madamdama pa lang siguro, ma'am. Kasta. Wan, ma'am. Sige nga, Rodan. Adag busbusinan ni Tiruar. Ni Victor na iyayan. Wan, ma'am. Mapanakon. Sige, ma'am. Napanan ni Ma'am Jonah. Urayak ni Jorin. Takuna na nga isuti umay mangsukon kanya. Malalaman. Paspasak pa'y tagpataray. Tama nga nung matagtakan itan ni Elisa ang mga uray kanyak. Ay. Saan pa'y ang mapunas iti panunot ko? Diyan sawang kanyak ni Uncle Dominic. Kaya't ngata ni Elisa nga agtaray kami. Tignayadagos, tagiti minantarak. Dakala talaga ti maramitan ti kwarta. Ado ti mabaon, no adda kwarta. Kita man, no di pala agbuteng day nga Elisa. Tsak ipalubos ngagbalin ka asiit ititalan ko. Kaputaan takalaan, iti babaan, tidapan ko. Lalipatan samat ni Jirin, di ko na nga umay naksukunan ita. Abay hingawan matan. At nagsaradan anang isit awan diti batog ti pangururaya kini Jurin. Saan? Lalaki tagi ginakalukan itiban ka at napaltog ka. Sobrang kapilang ito opisina. Pimanatan. Diyos ko. Sino matatagit diyay? Ni Jurin, isunday siya timtang. Elisa! Jurin, agya mo nagtandakan. Abay abong bumbsag ka, Elisa. Anya tinapasamak. Apay ngagsangit ka matan. Anya tinapasamakin ka. Wino, inutan na ka din ni Mami. Ibagam, tasalangadak to. Saan? Apay nga rod nga agsangit ka. Adda ka di madian na pasamak kabayatan ti panagururay mo kanya. Adda na, Jurin. Anya tinapasamak. Hindi pa nagtagtak na ko dito sa mo ti opisina. Adda ba na nangisit adimtang? Anya? Nagsarda iti day jabanda. Pasi ka lalaki ti karga day jaban. Kan adamin paltog na. Nakita ka. Anya? Kinita na aksada nagkatawa. Sino nga tada di jay?
Saan nga tadag iti mga ipangpangtaganyak takichay, Jurin? No isuda. Anya ko matibason mo kadakwada. Adda ka di amom abason mo iti padam a tao. Awan! Asino nga rod dagijay? Diyak nga mo. Panag ko na kitay kas nagayat na kadangaran. Tinasayaan. Umay ka. Taing-taay blatar tinapasamak. Anya? Uwan. Masapol nga ibagam ka dagiti polis. Tinaawat mo apang ta. Babaan iti text. Ada man ang awat ko itay at text. Agkapada day di mo na anay text kanyak. Anya. But-butoy nga, Jurin. Ang mga no niya ti pangpanggapanda kanyak karamitan. Hello, Dagol. Kumusta? Ti pinaaramid ko kada kayo? Oh. Anya? Nagsayatan mo kasta? Napabot nga rod ni Elisa. Anya? Uri na nagtaray, asimrek iti opisina da, edi nakita da kayo? Okay, napabot nga rod no kasta. Nasayat mat? Tapno adaywan nan ni Jurin. Salbag. Agbalugan dyan anak mo, Victor. Saan taman din na nasangputan dito balay? Siguro, ket masikuran dito'y balay. Isuari mo naman rin. Ni, ada umawag kanyak. Sige. Siya. Hello, Iha. Hello, Auntie. Nakasangpat kayo ka din dito balayo? Wern, apayaya. Auntie, ada ko confidential pagsaritaan tayo. May panggap tayo kay Elisa. Di lang mabalin? Umay kayo dito'y balay? Sige. Madigag pa isuno si Kati pa umayik dito balay. Taamangan numangag ni Victor di pagsaritaan ta. Wen nga rod, Auntie. Sige, Iha, orayan nak nga rod. Dito kayo ito namang rabi, Auntie. Andya. Wen, Auntie. Agsango tayo manamangan. Sige. Pagustuhan ka iti data akayat mo. Umayak, Iha. Mayat, tanay pablatar tanti ka adda ti mangipangpangtakin ka, Elisa. Wen, kat bareng numabutang tundag iti lalaki ang nagtagi armas ang nakita. Adaw mo awag. Ninanang, anya karamidag. Sung batam ti awag na. Okay lang kan ka? No ibaga kasi kati kaduak no agdamag. Wan, ibagam latasyak ti kadwam. Total, makita nak tumatlaang. Taumay ka itulod di balayo. Sa bagay. Hello, Nanang? Anak, apay di ka matlagan sumangpad. Malaman. Agawit kami, Nanang. Asino man ang tikadwa? Ni Jurin. Isumanan timay ng sukon kanya kay opisina. Anya? Sige ha, Nanang. Madamdaman dun ti pa nagsarita ta. Uray kat paawit kamin. Bye. Apay nagpakada kamot adago si Elisa. San abali tagawit tan? Di mo ka di kaya tamangag ko ti pagsaritaan nyo?
Iso ang nagpakada ka adagosan. Jurin, Maawatak ni nanang mo. Nga uray no pilawan naman anti umay ko palang sukon kin ka igi opisina. ipagpakaw na akong ti dumawat iti dispensakan ka. Nadantuman dagiti nasakit abalikas amang ngagmumanipod kininanang. Awan pagdanaga. Saan kunto ang maaramid aguraan ti inam? Tay ayatan ka unay, Elisa. Agyaman na, Jurin. Yun, dildil lawa mabalog dyan anak ta. Agpada kay sabi. Ne, apa yung kastatibo, Gab? Gapo ta oray si kakit rumwar pay laeng nga oray numalimin. Wan, tanapatid ka no ti baga kanyak ni Siyasya. Paumayom laeng dito balay. Saan? Siyak ka no ti mapa ni Jimansyonda. Tagsango kami amang rabi eh. Lugas ta, di ka abutin ti pangrabi dito. Saan rin? Kasi nga kaya't kung sakit dito sumurot kan ka. Anya? Oh, Oh, apay na pamulagat ka. Apay, di na kaya't akakuyog. saan mo takasta? Ngam siyak laang matiinimbitara ni Siyasya. Nakababayin mo't ano oras si kakat umay ka mo't makipangrabi eh. Iji mansyonda. Isagsagmak mo ti anak ko iti pagganjurin. Apay akasta ti sa uyo, ante. Gaputan lumaamuan ni Chona nga andan nagkinawatan yung adwa. Diyak lakit di ammo. No di na kay karita na adwa. Saan kong ipalubos, ante? Tama bantayam nga ron nga agnanayon ti anak ko. Ante, Daytoy tilaglagi pamjurin. No may sagmak laang ti anak ko. Awan sa bali a pabasulag no saan asika. anya. Anya ayati bagam kanya. Tapi na umay nakpay dito balayo. Addan ni naramid kong adtang kontra ka ni Elisa, auntie. Anya? When kayam, agyaman nakitintad yo a cellphone number. Nakasaritan, kanamamok ni Dagol. Amang ipatpatumpal kadagiti linoloko nga aramid. Basta mabayadan lakit di iti husto. Nalaing kan mapangnamnaman ni Dakol. Kan dagiti kakadtuan na iha. Nga maguray ka. Anya ti kinon amoy naramid mong ngadang kontra ka ni Elisa? Imbaon ko ni Dagol, kan dagiti kakadwa na iti opisina yung auntie. Ket, inggagara da nga impakita dagiti paltog da iti dayjay a babae. Anya? Ay nanti, oray la ka no nagtaray ni Elisa simrek iti opisina yo. Idi makita na dagiti armado a lalaki. Ala, nasaya tarinugyamon a binutbutang ni Elisa. Barin laang na mabutang toon a makikuyog kan ni Churin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amok ka di auntie? Kasta unay abuteng ni Elisa. Kat nagtartaray pa'y asimrek iti opisina yo. Idi makita na dagiti armado a lalaki a pinayada ka mang butbuteng kenkwana. Nagsaya atin no rinugyamon a binutbutang ni Elisa iha. Tabarang laang na mabutang to na makikuyog kan ni Jorin. Sigurado auntie. Magusto ak tinaramid ni siya pamutbutang kini Elisa.
Sana mabalin nga agayat ti anak ko kan kuana. Isang masapo na bantayak ni Jorin. Kat paliiwak mo't anay bag ti garaw na. Taamangan no iti panangisagod na iti singsing ni Elisa kat adan relasyon da. Aha. Sana mabalin. Kagurak ti anak ko no kastaman bilang. No ni Elisa ti ayatan na. Nasaya at adakan iho. Kan nag-asa tarimwar ni mamim tasan nakaamapasabtan ti sao. Apay, napanan ng mami dad. Napaniti mansyon da siya. Anya, Uy. Adakan ibagana kini siya. nagsayaatan no kasta. Sanak matla ang mabuking, iti pa ng sundok man ang kini Elisa. Iho. No matakwata ni mamim ti parang sunsundom kan kwata. Kat sigurado nga utan na ka. Sa nabaling ang tanak dad. Basta masigurado ti siguridad ay ayatak. Natalged ni Elisa kinilulumdam yan amang sunsundukan ko na. Saan na makagaway ni Lolo Damian? No adamang ranggas kini Elisa dad. Iho. Iti panangururay na kanyak iti sangot ipusina da. Kat adda ka no nagsardang anang isit aban iti batog na. Kat armado alalaki dagiti nakalugan. Anya. Dad. Iso ana palalo ti butang ni Elisa. Sino nga tatagidya nakita na? Saan may nga amo dad? Iso ana pa mi impablater. Agraman ti doa anaawat na atex amang ipangpangtaking kwa na. Anda nga ta nakabasulan ni Elisa kat iso ti mangipangpangtakin ko na iho. Awan kanungot amo na nakabasulan na itipada na atao dad. Sino nga tangarod tinagdapuan na gititix ni Elisa amang ipangpangtakin ko na? Ay, agyaman ak. Nakaawid ak matlaan. Namsak ba dong sagak nito ilugan ko. Awagak man dito kong bareng nasumbatan na ti awag ko. Hello, Dugong. Wan. Adda misyon mo. Ikan ka iti misyon. Nalakalaan. Tasaan mo nakasapulan ti armas. Agbalin ka lang nga detektiv. Wano, di kahit ko asawan. Surutam, kan paliiwam ti amin agaraw ti anak ko. Ni Jorin, takayat ko amaamuan no anya tigapuna. Ana asidag unay kan ni Elisa. Jonah, umay kang tayo maturugan. Umuna kalatan sa anak pa makatunturog. Apay, adda ka di mang burburi-buri ti panunot mo? Asaan mo at katurugan? Saan ko may yabog ni Jorin kan ni siya. Kasano nga min amayabog mo amang ngaram kinkwana, idinto ta saan namat ngay ayatan. Masursuro ti agayat. Iso nga arman nalata kumaan. Ay na, Jonah, Diya kaya ti mabayanan ka ni siya. Iso ang masapol nga arman ni Jorin. panagkunak. Kat saan mo amay suri ni Jorin, no ti puso ti pakibiyangam. Iso nga ron natulungan na kamang isuro kan kuana. Anya, Dua ta amang riyad na kan kuana. Iturong tati imatang na kini siya. lading itak Jonah. Ngimtyak kayak ti pakibiyang. Anya,
Amok tirik nati masakitan. Kajak kayat ang mapadasan mo ti anak ta tinapadasak asaem agubay ti naramin mo idi kanyak. Taday tamanen ti malakit mo! Hagingga si bibiyagak tiyona. Kitsan kung tupulos ang malipatan tinaramin mo kanyak. Oray, tahani amin na solin nagsasao ka. Ani, Kayat ang may kapunta niya. dalok-dok tinatarumamis asiit iti barukong ti anak ta. Anya na ita sasawam? Jak mawatan! Altawan. Masaduta ka sumlaki di opisina. Kan, mabutbutagak pailang kadagiti nakitak nga armado alalaki iti kalman. Ay, Diyos ko. Kasano nusubliandak dagiti nga armado iti opisina. Kan, atatakas nga ramitan da kanya. Tinasayaat. Agpalabasak pailangan. Aglangan akpailang iti trabaho. Juan, kasta ti aramida. Griselda, kita am di anak mo, maimay-mayoy. Siguro, pampanunutan na dagiti kanayon ko nga ibagbagakan ko na tatang. Iso nga ta, ti pampanunutan na. Wala, ada problema na sa balay. Anya pa'y kumati sa balya problema ni Elisa. No saan nga ti panangiparparit ko iti relasyon da ka ni Jorin. Griselda, saan arumbang abiangam ti ayat da? Sana dak sa pakibiyangak tatang. Tapagsayaatan na matiar aramidak. Ngam kayat mo kadi asika nga inana kat ibilang nakaasiit iti barukong na. Kasta nga ta, ti pangibilangan na kanyak tatang. Masaksaktan tirik nana. Tunggal ibagam nga isina na ni Jorain. Gaputa iso ti rumbang. Saan anak? Pagsayaatan na ti panangiparparit ko iti relasyon da ka ni Jorin. Ikab kuma, tiwaya ti anak mo, amang surot iti ipit-pitik ti puso na. Tatang, pakaitibkulan na no, surutan na ti ipit-pitik ti puso na. Elisa, apay adi ka matlagunayan amapan agsukat. Mala daw ka ni opisina. Kuananang, aglangan akpailangan mapanagtrabaho. Ah, tapay? Anya ti rason nga aglangan ka amapan iti opisina yo? Anya nga tati irason ko. Wano, inungtan na kakadimanan ni Chona, kat kayat mo apapasan ti boss mo. Ha? Ani, saan nanang? Anya nga ron ti makagapo nga aglangan ka iti trabahom. Diyos ko, pakawanan na ko may tinapanunot ko nga irason kin ni Nana. Agsao ka, Elisa. Anya ti makagapo. Wah, madi namin ti bagbagik Nana. Nan, ari ka pagmatimuging mo. Eh, kaslasaan ka ba't anabara? Wan, saan na ka na para? Nga magkakapsutak kan, maululawak. Anya, ano kasta? Inak ibaga ka ni tatang. Tama pa da ka ipa-check up. Anya? Ani, saan na Nana? Ay, saan? Sige, ditakan. Ah? Ay, napanan ni Nanang. Napanaimbaga kin ni Lolo kat sigurado lakit di nga ipandak ipa-check up. Napanan ni Mami di opisina da. Inaktumot inton madamdama. Kat
Gumatang ako iti meriendada kin Elisa. Ti Criselda da ito yung awawag. Anya nga tati ibagana. Hello, auntie. Jorin, nagpaspasyaran niyo ayak ni Elisa idi kalman. Ijay laang multi na panan mi, auntie. Tanapan kami laang nangan. Apay ka di, auntie. Kaputan aglangan dita iti trabaho na. Taapay, auntie. Kaputan madmadi ka no ti bagina. Maululaw kan agkakapsot ka no. Anya, Kulat kain kami pa check up. Ngam di naman kaya. umayak di tabalayo, auntie. Katsyak ti mang pilit nga tayo ipa-check up ni Elisa. Altawan. Kumapingawan mo't lang ni Elisa. Anda nga tanapat na ganapanan na. Nga basta na basta aglangan latan. Anda trabaho na. Apaya di man lagpakada no daman na pati ganapanan na. Ni Jorin da ito eh. Hello. Mami, saan pa lang nga umay agubra ita ni Elisa? Anya, apay ka no? Anya tiga po na si Kati nagpakadaan na saan nga umay agtrabaho? E dito ta siyak ti boss na? Saan ang nagpakada kanyak ni Elisa? Tiin na natin ang ibaga kanyak, Mami. Kat! Apay, ada ka din na panan ni Elisa? Awan, Mami. Anya nga ron, tirason na saan nga umay agtrabaho? Gapot ang mati kano ti pagbagi na, Mami. Aniya? Agkakapsot kan maululaw kano. Iso nga saan asumrak. Salbag! Ang mga naginaw! Anya, Gapo ka nagtimbagam, sinyalis si panaginaw na ita! saan man atila adda malablabid yung, Mami? Na, Takasan ko mga aginaw ni Elisa. anya temo tayo, no ada na limod ano biyo nakit nag... ano, ada na pasama ka na ko na? Ada yung mapasamak, ti adda iti panunot yung, Mami. Sigurado, ang nagbidlot kayo. Anya, takasano nga among Jorin? Mabit lang. Umayakon. Griselda, kumusta ni Elisa? Malulaw, no? Agkakapsot ka, no? Amumon? Nagpartag ti damag gunamsa. Nagkita kami kini tatang mo kat naibaga na kanyak ti kasasad di anak mo. Iswa di magasak. Inagtumarkon iti agas. Barang numayat ton dayjay. Sa dino nga ratayan na. Ada iti kwarto na gagid ida. Mabit lang. Tayo nakayaban. Mayamon. Ang mga numadipay lang tirik na na. Eh di pachikab yun. Saan mi nga rod ama pilit ama pa nagpa-check up. Amo ka din ni Jorin? Uwan, iniawag ko kan kuana. Kat kunana nga umay. Pilitan na nga apan ipa-check up iti doktor. Di na sayat. Barang maamuan tayo. Noon niya ti sakit na. Lumapa nagpa-check up. Tilugan ni Jorin ti dimtang. Nasayat mo eh. Ison ti mangipan. Iti doktor kini Elisa. Hello, Jonah. Apa nga mawag ka? Pakibagam ka ni Jorin nga umay dito opisina. Aniya? Kaputa naglangan ni Elisa iti trabaho na kasapula kita ditoy. Iso ngay bawon mo ditoy. Tulungan na kiti trabaho. Anya nga tati bagak. Alangan nga pagakaan pa nakinita ni Elisa. Anya, di ka mo ito nagsao. Uwan. Dagdagan na ka di. Uwan, Jonah. Sige ha. Urayag dito opisina. Awan di Jorin, Jonah. Kaya mo?
Tapos, isa din naman ang dinapanan na. Nya nga tati sumbat ko. Anya sa dino tinapanan na! Imawag ti may sa kadagiti barkada na ket inawis na diya balay da. Tag-birthday ka no. Salbag ka na yung lagtan ngagbalbalog. Birthday manay! Malalalala. Mayam tayo baon kung to adagos ito opisina ito sa mangpet. Saanin? Abangan nagbalbalog manan ni tinapanan na. Nilatan siya ti awagak nga may magtulog kanyak dito opisina. Anya? Wen, ison di ayabak. Kat numasursurwak ni Shasha di trabaho dito eh. Amangan ni ko ni Lisa kat isukat ko ni Shasha. Taison di sekretaryak. Anya? Kumusta ti Marikrik nam, Elisa? Di ka mo nagtagtagari, Jurin. Ha? Tapay. Gaputo naging sasakitak laang. Tapno sa anak lang ang sumrak ita iji opisina. Anya? Taapay. Anya ti rason. Gaputo nga putputangag kay laang. Kadagiti nakitak nga armado a lalaki, di ka naman. Anya? Mabutputangag, Jurin. Ang mga natatakas nga ramidan kanyak dagiti a lalaki. Iso ang naglangan na kiti trabaho. Apay kumamabutang ka. E din to takaduang mo't ni Mami. Kasano noon unang tumari niya gawid ni Mami, ngam iti siya. Kat sublandak dagiti nakitak nga armado a lalaki. Saan nga tamat? Sa may isa, naipablatar na matan. Uray, pay. Mabutangag. Kasano nga rodan ti panagtrabaho? Lumabutang kamutan ama pan agi opisina yo. Tsaka mo. Saan ka kumanga agbutang? Awan tiyam amok apulos kadagiti armado a lalaki ang nakita. Kat, tsaka mo no niya ti pangpanggapandang aramidan kanya. Pues, tapno saan ka nga agbutang? Kasaritak to ni Mami, nga umayak ton nga inal daw iji opisina. Anya ti aramidan medyo opisina na umay ka. Di tulungan kayo adwa. Saanan? Taamangan no agkatap da nga da relasyon ta. Uwan ang tapno mabantayan ka kadagiti kong kunam nga armado a lalaki ang nakitam. Jurin. Anya? Ada nakita nga armado ang lalaki iti opisina yung Elisa. Nanang. So ka di ti rason ang naglangan ka iti trabaho. Kaputa mabutang ka. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.